Ka hmin cu kan theih zo vekin Ngun Bual a si. Cule ka suahnak hi Minhla khua, Kalaymyo ne Minhla khua a si, tikhan hmun dangdang Khampat, ina Khualung, Lumbang, Falam ti pawl ah kan ṭhawn. Cuihsin tu kan umnak bik cu Cekan a si. Tikhan Cekan ihsin tu hi tu tiang tihin politic lamah lut in tu dinhmun tiang kan thlen theinak a si. Cule zirnak lam hi cu si, BTh M.Div tiang Pautlang ka kai. Kan theih vekin si kan ram hi tikhan a rung buai, kan zumhnak ih leng lamah a rung buai tikah mipi kha nasa takin tunah hin harsatnak a hleice in kan tong ih, kan ram buai hnu a buai pek ihsi hin Lairawn ah nasa takin buainak kan tong ih, ral kan tlan, kan inn le kan lo a siat, a kang, minung kan mino ṭha ṭha tampi an thi. Cuti vekin mipi lawng si loin kan ram, kan miphun, kan inn le kan lo, kan nunnak in a tuar tuk tikah ziangtin ha hi hma kan lak dan ding? Himi pawl tungding sal dingah le remṭha sal dingah ziangtin hma kan lak? Ti a si le, ziang khal a si le, himi kan miphun hrangah hin hma kan lak theinak, hma ka lak ve theinak dingah cun, Naingnganyi party ah hin kan luh ih, hi si in CM dinhmun maw, Hluttaw kuzale pakhat khat ah maw, cu ih kan ram le kan miphun hrangah kan tling thei si le, hna kan ṭuan thei ding ti ruahsannak ah himi party hi ziangruangah kan hril deuh bik ti a si ahcun, tuiṭum kan dinhmun ah party pi pakhat a si tikah le ram le miphun hrang ih hna ṭuannak ding hrangah hi party si in hna kan ṭuan si le, kan mipi kan rian thei ke, kan khua le kan tlang hrangah remṭhatnak, tuihsin ṭhansonak, tuahṭhat sal ṭulmi tuahṭhatnak ding hrangah hman thei ding ti ruahsannak nei in, cuticun hi election ah rung tel ka beisei ve, cuti ka run zuam thawknak cu si a. 2025 election ṭum ah khan himi Sagaing Taing ah hin, hrilawknak ah hin, USDP le Ṭasangya, Ciankhai le Ṭasangya hi party pi si. Cumi lo cu Kalaymyo ah tla hi cun party pahnih lawng, Ciankhai le Ṭasangya pahnih lawng kha a piang. Pitunglung tla cu party tla an um lo ih, party member tla pakhat hman an um lo tikah, Ṭasangya le Ciankhai party pahnih lawng rori an si tikah khan, cumi pahnih ah hmai duhduh khuimi party deuh in ha kan ram le kan miphun hi kan rian thei ding. Khuitawk party kha in ha kan khua le kan tlang a siat zomi hi kan sawmdawl sal, kan rei sal thei ding timi kha kan ruah tikah, Ciankhai hi kan hril a si le, tui kan dinhmun ih sirin kan mipi au aw le kan mipi mitthli tla reromi kan mipi mitthli hnulsaknak dingah kan hmang ṭangkai deuh ding ti ruahsannak nei ka hrilmi a si. Cekan khua ziangtik ni in ziangtivek a thawk, lal ziangtin kan hril aw, lal cu minung paziat an um. Zoha lal hril ding sisehla a tling ding. Cun hriamkai ciziat kan suak. Ziangtivekin kan khua rak buai thawk. Zozo pawl cu cutawk lam ih hotu an si, zozo pawl cu cuvek lam ih hotu an si timi an hmin list le kanmai khua sung ihsin mithi paziat kan um. Kan khua mithi kan neihmi cu zo ih thahmi si tivek pawl khal kha, an hmin list pawl kha cabu tu hi ngan rero lai si. A rei hlanah a ra suak ding ih a cabu kan tlangzarh leh ding. Cun ah pulpak ih thiamthu rel lam kha cu si, Cekan khua ih 75% khi sut sehla, cu pawl cun a tisik in an rel thei thluh mai ko ding tiin ka ruat. Curuangah keimah ih kamsuak ih ka rel rero hnakin Cekan mipi hmun tin ah kan um thluh. Cule cu pawl hnen ihsin theih a thei lawng si loin a cabu khal, a cabu rori suah dingin tu hi ngan rero si lai. Minung tampi kan ron aw ih cutin a ni le thla a fiang thei bikin cabu ngan rero si. Cumi cu a tikcu te ah run suak leh mai ding. Tu hi hna kan ṭuan thok zik thlang a si ih ziang kan bang ding ti cu rel a thei lo. Amah lawngte election lai ah khan kannih Kalaymyo dinhmun, kan Chinram dinhmun in thlir sehla, khimi Tada-U sak lam hmuahhmuah khi vote thlak thei lonak, election tuah thei lonak hmun ih retmi kan si. Kan si tikah, lehlam zawng kan rel si ahcun, khitawk lam khi a zalen lonak, a daih lonak ram, hmun le ram ti ih retmi kan si tikah, lehlam zawng ahcun Chinmi tamnak hmun a si fawn. Cutikah zuikaukuai ṭheh ih hnaṭuan le sal vivonak ding khalah harsatnak tampi a um. Cutikah ziangtin hma kan la ding timi cu Hluttaw kusale dang pawl thawn ron aw ih cangvaih vivo a si ke. Amah lawngte kan duhthusam ih ṭuan thei ding hi cu a ol lo zet ding. Ziangruangah tile election tuah thei lonak hmun a si lawng si loin, tulai kan boruak dinhmun khal ih a buai phah reronak hmun le ram a si lai tikah hin, tu lawlaw seh hi cu hnaṭuannak dingah cun a har zet lai ding. Sinain kan hmailam ah daihnak a ra um vivo ih zalennak a ra karh vivo thei a si ahcun, hna khal cu kan ṭuan leh vivo thei ko ding tiin ka ruat. Facebook ah tla, online ah tla, kumai lam ah, khimi ziang ha meithal an kai ih, Cekan ih an lalpa Pu Ngun Bual Thang ih hekmi a si ti vek pawl khi Aizawl ih um kanmai Cekan mi thotho, kha pawl kha, kha bang kha an rak post ih ti vek hrawng si maw, a thoknak kha cu. Khati khan a si tikah, himi Facebook le online an relmi pawl kha, Facebook le online lala ih kan phisin a si le cu, hi thubuai hi reh lo. Curuangah anmah khal kha khami a hmaisa bik in rak post tu pa tla kha Aizawl ummi si ko ih, a hmin tla, a zuk tla kan run tar ding cabu ah maw? Cule a post mi pawl tla kha himi screenshot tete pawl hi kan khawl thluh, kan khawl thluh, khami a rak share tu pawl tla, ziangmi media, ziangmi news ah, Kali, Tarin, a kung ti, ti vek Kawl media pawl ah tla a rak share, an comment tu tiang kan theihmi neuhneuh, 2021 ihsin hinah kan rak khawlmi tla cu a zate lo ko. Cumi pawl khal kha cabu ah kan rak ṭheh lai ding ih a fiang leh ko ding. Culen khami thuhla thawn pehpar aw in keimah ih idea pakhat lawng si lo ding. A mal bik minung 30 hrawng in kan ron aw ding ih cumi ihsi in kan run suah khawm ding cabu kha. Tu hi a cian cu kan ngan thluh deuh thaw zo. Cekan lal hril awk dan tin maw kan thok ding maw? A rung buai thok dan tin maw kan ngan ding khal ih kan thei hrih lo. A sungah hin cun kan ngan phot ih. Himi thu ah cun, ziang ka ti, nangmah lam cun Kawl ṭong von sang sehla na let pia tan lawlaw ti, na ngam lawlaw. Si. A ngam e, khami kha kan ngan thluh, fel takin kan ngan ding ih cule a dik lonak a um a si le cu, cumi khal cu online ti vek, Facebook ti vek ṭukṭak men si lo ding. Khi a ṭul le cu khinah a ṭul dan ih zir in amah le saya, saya kan ti kei cu Kawl ṭong in maw? Amah le saya, saya kha um ding. Cutawkah feh vivo mai ding, kan ram tla Pathian zarah rung dai vivo ding ih maw? Thudik kha hai lang ding si maw? Lu le lu, liang le liang ti hnakin ziangmi ha thudik? A dik bikmi kha ziang ha, zo si tetti a nei, a theihpitu zo si a nei. Thuṭhimnak Zokhawthar ka um lai ah khati khan in rak post. Cutikah khami kha khuitawk ih ta ha theihpitu a nei, evidence a nei maw? Aw, khami kha cu suh awk le si ding e. A dai, a dai hrih lo ih maw tu cu? Tunah kan suh aw le ko ding. Mah lawngte khami cu lu le lu, liang le liang ti zong cu si lo e, tu san cu. Amah lawng thudik cu hai lang a ṭul. Si, si, thudik si, si, sawn kha kan hawl. Tui kan dinhmun hi si, election hi kan Laimi maw, kan Chinmi lak sung ihsin tui ṭum ah minung pakhat khat election ah tel in kan miphun aiawh ih hnaṭuan theitu pakhat te hman kan nei lo a si le, tui ṭum ih kan mitthli tlaknak le kan siatralnak hmuahhmuah hrang ih mitthli hnultu ding le kan khua le kan ram tungding saltu ding um lo ah kan cang ding. Curuangah kei cu ka rel zo, a hlan khal ka rel zo ve khan missionary kum 10 ti rak ṭuan zo ka si. Cutikah tui ṭum kan dinhmun ah ka zoh ka thlir rero tikah hin ral kan tlan thluh, ralkian in kan tlan thluh, a rak tlan thei lomi mithi ziangmaw ti zat kan, pitar putar, ṭhangthar nono mi tampi khal an um. Kan inn le kan lo a kang thluh, kan pumcawmnak ding kan hnaṭuan ṭheumi ṭuan thei nawn lo kan. Kan raltlannak ah mi inn le mi lo sang in a sang thei lotu in deute suah in khatin harsa mangbang vansang in kan um. Kan fale tlawngkai thei lo in an um. Cutikah kan khua le kan ram kan luah ding a si len buainak nasa tak a thleng fawn. Thihnak kan luat theinak in kan tlan le ṭul. Curuangah himi dinhmun ah harsa cing tein thihnak a si, ka hrang khalah hin thih theinak a si, hmuhnak bang aw lo le pomdan bang aw lo, himi politics hi kan pomdan bang aw lo karlak ah ziang ruangah ha ka luh ti a si le, kan mipi pawl ih an ṭulsammi phang hnih khat tal kan tuah thei lo a si ahcun, a ol nawn lo ding kan Chin rawn ih kan miphun hrangah maw? Curuangah ṭihnung le thil harsa zet a si ko. Keimah khal voi tampi cu ka khuaruahnak a buai nasa. Asinain lehlam ah kan mipi in ziang khal a si le, ziangtin ha hihi kan ti ding, ziangtin ha kan tlun thei dan ding, a hleice in Cekan kan khua tla cu. Ha, Lalte pa, ziangtin ha nang tal na cangvai lo ding ti hlir a si tikah ziang khal len Pathian rinsan in kan miphun le kan ram, kan khua le kan tlang hrangah ka ti thei tawk Pathian rinsan in ka ti ve ke, ka pum ka pe aw hrimhrim ding, tiah missionary rori in i pumpek awk in ka pumpek a si mai. Curuangah khan i tuiṭum hrilawknak khalah i kanmah i party sung khalah minung pahnih pathum piang aw in minung pahnih pathum kan piang ko. Asinain Pathian khal in a lung a kim a si ding tiin dotu kan nei, kanmah USDP party lak khalah siseh, kanmah i Falam mi lak khalah siseh, dotu kan nei ko, cuhtu kan nei ko. Asinain Pathian in i rem a rak ruat i a miphun pawl hrangah hnaṭuan theitu si dingah Pathian in missionary ah in thlah a si tiin ka ruat. Curuang harsatnak, mangbangnak, ṭihnungza, nunnak khal i ṭihnung umza a si nain kan miphun harsatnak hi kan ti thei tawk tal raltlan tlung thei ding, khua le tlang daihnak um thei dingin tawlrel ding, tiah Pathian rinsan i hiti ka zuamnak si. Electric bill cu hitin a si. A man a khung tuk a si le cu cozah i a tan hmanmi zi hnung leng i a diltu an um si le cu in sim uh, ka ti thei ko ding. Cun cumi lo ahcun electric kan hmang i thil rengreng cu kan lei tidai maw? Kan hmang i kan mai ta a si lomi kan hmangmi cu kan hman man cu kan pek a ṭha ka ti. Amah le a man cu electric a ra lo i ra dingin tawlrel sak ti ve kan ti thei ding. Asinain electric bill ka hman zomi cu ka pek a ṭha. Amah le a man zat kha cu ka pek a ṭha. Khuitawk kan um khal a si len, kan thilri kan hmanmi, kan eimi hmuahhmuah cu a man hi cu kan pek a ṭha. Asinain kan pe thei hrih lo a si le cu, cumi pe leh thei dingin, cutik ni khatik ni ah kan pe leh thei ding ti a si ahcun, tu lawlaw si a pek thei hrih lomi a si ahcun, ziangtin ha a pek leh thei dan ding? A pek leh thei hrih, tui a pek hrih thei lomi hrangah pe leh thei ding dinhmun an si a si ahcun, ziangkim kan bawm thei, kan simsak thei, action an la a si le maw? Cumi kha kei ka ngaihdan si maw? Keimah i ka ruahnak maw? Kan rak hman zomi hi cu pe thei sehla ṭha ka ti. Kalaymyo ihsin Tivar lam, Tingkungli lam fehnak zin ka ṭei ah khin ding. Cuihsin Tingkungli ihsin Varpi lam fehnak ding zin peng hnih le ti concrete khin ding ti vel. Cuihsin tlawng inn siat, Tivar i an tlawng inn a siat, tlawng kai thei nawn lonak maw? Cumi tla bal i thar sak sal ding ti vek maw? Aw, khati vek thil tampi ṭuan zomi kan nei. Tu thla hnih sungah amah lawngte kan ṭuan thei lomi pakhat cu tui kan rel zo vekin election tuah thei lonak hmun le ram i ta budget dil a si tikah hitawk hi cu daihnak um hrih lonak hmun a si ti i minung pakhat khat i in kan kuat a si len khami hrangah khan harsatnak tampi a um lala. Curuangah mipi in remdaihnak hi pakhatnak ah nei sehla, remdaihnak um i a buai lonak hmun daite i mipi an um theinak hmun, cun raltlan pawl khal raltlannak ihsi an ra tlun i an khua le an ram ah daite an um thei a si len. Cutawk hmun ah cun hmuiṭhiu i cu an ṭulsammi tisak an thei ko ding. Atu lawlaw si cu kan Chinmi hrangah cun a kali seh vel hrawng hna hi i kan ban thei tawk cu si hrih lai. Hmailam ah ziang vek. Amah lawngte kan ti theimi a ummi cu Falam khuami mipi hrangah a hleice in cozah hnaṭuan pawl hrangah wanṭhan, tawngsaya a ṭulsammi ti vek hrangah hi sin bawm theimi tampi kan nei. Cuihsin Falam khuasung ihsin Hluttaw i a ṭinpiami parah siseh, mipi lam ihsi i an ṭulsammi parah siseh, Tayina hi a wanzi ṭhana, Pi Thawng Su wanzi hnen ihsi dilsak theimi kan nei. Cu lawng si loin mipi daihnak lamah tui kan dungah Falam lam a sotu ding ṭihnung thlaphang, anmahte a so ding khal i ṭihnung um deuh ti a ngai awtu pawl hrangah himi pa hi Falam khua ah cumi cumi kawhhran lam meeting ding maw? Cuihsin a Falam i ṭung duh i ruang i an tlunnak ding lamzin i harsatnak a nei tete ta minung tampi tunah pastor khal hi tampi tu thawkhan sa khal ka ngansak i ciakal ah Falam le Kali karlak lamzin i harsatnak check gate vek i harsatnak an ton khal le in run phone. In run phone i ka rak simsak, ka rak simsak i tuni tiang cu tluang tein an thleng thei rih ko. Aw, khati tete khan bawm theimi cu kan nei mi ko. May thla sungah khan minung 50 hrawng kanmai Chinmi hmatpungtin Ingthawngsu siin smart card, cuihsin Ingthawngsu khuai, cuihsin Muisei in minung 50 hrawng ka tuahsak. Cule tu Tu July thla ah hin Homalin ih Chinmi pawl le Kalaymyo ih Chinmi pawl hrangah tuahsak ding, Sagaing Dayitha ih Lawaka cike, usi hmu kan ti kei cu. Cumi hnenah, ka simfel thluh zo. Ih Homalin ah maw kan tuah hmai ding, Kalaymyo ah kan tuah hmai ding ti lawngte a ni kan relcat hrih lo. Homalin ah kan tuahsak ding ih ni thum hrawng maw? Cu ṭheh hnuah Kalaymyo ah kan tuahsak ding ih hmin pek caan kan ong ding. Cumi hmin rak pe vial lawng kha kan tuahsak ding. An zaten kan tuahsak ding cu kan ti lo ih hmin pek caan kan on lai fangte ih hmin ra petu pawl kha kan tuahsak thluh ding. Cu ṭheh hnuah Yataya Simanking a cem hnu khalen kum cem zawng ah maw fur ruahti a han deuh caan ah maw voikhat kan tuahsak sal ding. Cumi cu Simanking ka tuah zomi si, sim tla ka sim thluh zo. Meisa hi Kankaw kiangah a siat ih cutawk hmunah, a tir ihsi, meisa kan ngah lo thawk ihsi khan khatawk hmun ih siat kha si. Tower ṭai pawl lawng si loin khimi electric ban pawl paziat ciah siat ti kha ka hngilh ih tu hi tuah thawk a si. Tu hi tuah thawk a si ih cumi karlak ah khami an tuahnak hmunah khan tu hi do awknak a um. Mizan sun tiangah khan do awknak kha a um rero lai tikah, khami an do awknak an ṭheh ih remdaihnak a ra thlen tiktik le an tuah lo rih ding. Atu ahcun an tuah thawk zo nain, malte khatawk hmun le ramte kha a daih hrih lo ih ruangah khan tu kha an sut sal, mi an sun tiang kha. Cule Yaci lamzin pawl tla kha tu hi, ong dingin timlam rero a si ih, cumi karlak ah harsatnak tete cu um ding ih, cumi cu ral lam thawi pattetmi cu kannih kan theihpi lem lo tikah, zianghman kan theihpi lo tikah, anmah ral lam thawi pattet pawl ih a ti theitu pawl an rak ti ding ih, ka theih sun ahcun an tuah thawk rero ih, mi an ti ni sun hrawng ah khan malte buainak ruang khan an cawl ih. Cule an harsatnak ziangtivek tiang a si ti lawngte cu a ti singin ka theihpi lo. Cun phone line lam le internet line lam kha Mahamyai lamzin ah Mahamyai ihsi, Kaliwa ihsi peng 50 le tinak hmunah phone hri pawl kha cat thluh, a siat thluh. Cumi pawl kha Mungyua ihsin a tuahtu ding kan cah ih Sagaing Taing cozahpi in a cah tikah kiltu kan neih lo a si ahcun kan feh ngam lo ding tiah feh thei hrih lo dingin caan kan feh. Curuangah khan phone line le internet line khal kha kan Kalaymyo kha a ṭhat hrih lo a si. A pakhatnak ah daihnak a um hmaisak cu a ṭul ka zum. Cuti hrawng cu ka theih sun cu si a. Kan dun May thla ni 29 kha rampi Vice President thu in meeting in ko tikah himi Tainda hi a wanzi hmuahhmuah meeting in ko ih, Pyidaungsu wanzi, Tainda hi a Pyidaungsu wanzi ih siui khan ma meeting in ko ni 29 ni ah. Cumi ka va thlen ni 27, ni 28 ni ah khan himi MRTV, Chin Laizo program pawl hnenah in ra tlawng dingah tiah in sawm ih, cutikah ka va tlawng, ka va leng ih, tonawk khawmnak tla kan nei ih, cule harsatnak an neihmi tete siseh, kan MRTV Chin a si sin hi, ṭhawn in tum thu tivek pawl in rak ruah tikah, poi ka ti thu tla ka ruah ih, cule an harsatnak tete an rel tikah ka thin a nuam lo zet. Cutikah keimah khal in ka neihsun te, mal takte tla an hnenah, ka thawh ve ta ih an poimawh an phuhruk theinak dingah rel tham lo te tla ka hei pe ve hai ih, cutivekin an relmi parah an ṭulsammi a tam tuk tikah, himi hi cu kan ṭong, kan miphun, kan calai, kan humhimnak cikhat a si. A thupi tuk. Cuihsin leilung tlun ih kan Laimi ummi pawl hmuahhmuah khal ih kan hmuh ban theimi le kan thei ban theimi thuthang ṭha ṭha, kan khua le kan ram hrang ih kan leilung, kan thingkung, kan khua pawl kan hmuh theinak ding hmun tla a si tikah kan humhim a ṭul a si, tiah ziangtin ah hma kan lak ding, tiah anmah khuado ih ṭuanvo neitu pawl thawn reltlangnak kan nei ih kan reltlang dan vekin tu hi hmalak kan thok ih a ṭulmi sumpai siseh, cuihsin a ṭulmi thil le ri siseh, ram le miphun duhdawttu, khua le tlang duhdawttu, ramleng ih um siseh, ramsung ih um siseh, rinsanmi tampi pawl hnenah cate thawn ka kuat khawm hai vivo ih hitivek hin kan ṭong le kan miphun humhim tlang cio dingah tiah sawmnak le dilnak nei phah in ca ka kuat ih, cuticun anmah le umhmun cio ih community tete pawl khal in kan rak tokhawm ke a ṭulmi cu thazaang suahnak kan rak nei ve ding ho khaw, tiah ṭongkam ṭha ṭha ih thawn in hnemtu tla tampi an um zo. Ka hna ngam in ka lung a awi em em. Anmah tla ka hei phone ih, cutivek cun in rak sim hai, in rak dongsong in in rak thlangam rero ho khaw, tiah tla ka hei sim hai. Cuticun hmalaknak cu kan nei thok rero cu si ko. Cekan tla hi ṭung thei dingin, Cekan le Vaphai le cule Tlangzawl ti pawl, cule Nanchawng ti pawl, Kalaymyo thawi a nai biknak khuali khuanga hrawng tla hi cu ṭung thei dingin ka sim zo hai. Kan Chief Minister hnen khalah, kan CM hnen khalah hin ka sim ih, a ṭha lutuk, tiah a ti ih, asinain cumi ah a hmun ram ih um tlun theinak khua pawl khal kha an tlung ngam hrih lo. Thuṭhimnak ah Vaphai tla kha an tlung thei hrih lo. A tlung thei nan duh le nan tlung thei. Nan myone ukchuimu ne ca kha rak ngan uh la. Culen kan tlung duh a si timi kha rak ngan uh la. Culen Wunzichuk in CM in a khuanpiu zo. Cuihsin tesaya ṭhana dang pawl hnen khalah ca in kan theh thluh ding. Asinain an tlung thei hrih lo. Ziangahtile an khua sungah khan bom kammi tete um, Cekan khal tu hi tlung thei dingin keimah rori khal in ka Facebook ah ka rak post. Ka rak post, Cekan khua tlun a thei zo tiin ka post. Kan tlung thei ko tu khal. Asinain tlunnak ding a um lo. Bom kammi pawl kha thenhlim a ṭul lai. Bom kha khat lehlam lehlam ih kam a si tikah, Cekan rak buai pek ah kanmai khuasung mi rori pawl tampi an rak kammi pawl khal a um, ralkap pawl in kammi khal a um. Cumi pawl hmuahhmuah kha in thenhlim saktu dingah BE ṭat kha ṭul. Cumi kha an man tiktik ih a kung ih va dil ih, zaangfahten bom pawl in thenhlim sak thei ke maw ti ih va dil ta kha ṭul. Cumi si ko. Cumi kha kan harsat bikmi si aw. A hmaisa bik ahcun mipi tlun theinak ral an rak buai dan ih zirin thuṭhimnak ah Kalaymyo sehvel ah tlun harsat zetnak ding khua tla pakhat a um. An rak buai dan ih zirin maw? Culen Pathian zarah khati a tlung thei vivo kan si a si len, raltlan pawl kan tlun thei vivo si len, hmaisa bik ah khua pakhat a din cun upadi dan in dan hnuai ih um thei a ṭul. Upadi sumu hmuh a um ah hnuai ah kan um thei ṭul maw? Cuihsin a pahnihnak ah Pinyayi, Chianmayi, Badayi. Fimzirnak, cuihsin hriselnak, sakhua, cule dan le dun hnuai maw? Himi pali hrangah a ṭulmi hmuahhmuah cu kan bawm thei ring. An tlawng inn a siat maw? Tlawngta paziat an nei, cauk an ṭul maw, bala cauk an ṭul maw, cuihsin cianmai hrangah sipi khante an ṭul maw, siamah an ṭul maw, kan bawm thei ringring ding. Cule sakhuanak biakinn an nei maw? Kawl biaknak a si le pungki tlawng an nei maw? Khristian kan si le biakinn kan nei maw? Khawm awknak a ṭha. Cumi hrangah ziang kan tuahsak thei ding timi kha cozah in a bawm thei ko. Cu lawng si lo, an lo ṭuannak, an kum cawmnak ding hrangih an lo hna an ṭuannak dingah, an lo kungthuk lan maw, an thilri phurhnak hmiuh sungih an va zuar theinak ding lamzin tiang khal kha a bawm thei thluh ko. Remdaihnak hi a hmaisa bik kan ret. Huatnak in hma kan lak a si le mipi le kan khua le kan tlang in a tuar ringring. Zo kan si khalen huatnak lawnglawng in hna kan ṭuan a si le huatnak thawn party pakhat le pakhat huatnak, khuakhat le khuakhat huat awknak, cuihsin ṭong khat le ṭong khat huat awknak, cuihsin hnam khat le hnam khat huat awknak, cuihsin Laimi le Kawl tivek huat awknak kan tuh awk ringring a si le kan khua le kan tlang ah remdaihnak a um thei lo. Remdaihnak a um thei lo si le cu a him thei dah lo ding. Curuangah remdaihnak hi a hmaisa bik ah Khristian kan si vekin, Pathian fate kan si vekin, huatnak hlir in kan khat a si len kan khua le kan tlang hi remdaihnak a um thei lo a si ahcun, himnak, ṭhansonak, fimthiamnak, hriselnak a zaten a siatsuah ding. Kur sum leilawn, sumdawnnak pawl hmuahhmuah khal kha a siatsuah ding. Cucu huatnak hi si a rung ra mi si. Remdaihnak kan nei a si le cu pakhat le pakhat hmuh kan hmu thiam, okay, kan khua le kan tlang kan tungding sal thei thluh. A poi tukmi cu Haikhawl tla khi an tlawng inn hrang, tlawngta minung 160 hrang ding cabu bu thawng tel Kalaymyo ihsin an phur ih lamzin ah an rak lonsak thluh cu. Taya Kung hrawngah an rak lonsak thluh ih kha an fale pawl tlawng ca zir thei nawn lo tu tiang. Zaangfahten khavek tla kha in peksak sal hram uh tiah dil ka duh. Sualnak nei lo nauhak tete an si, tlawngkai lai an si tikah, fimzir lai an si tikah, an tlawngta pawl hrang ding a si tikah, zianghman sualnak um lo, dothlengnak thaw khal pehpar lo mi cu pek mai ding kha. Kei cu cucu ka duh dan. Curuangah huatawknak hi um lo seh. Remdaihnak hi uar sinsin nungnak kan ram, kan khua le kan tlang hi lungrual tein kan tuah ṭha mai ko ding tiin ka ruat. Chin Community Center khal cu si thotho nain cu hnak hman ih kan tumtah sawnmi cu Chin Yinci Hmuh Piahṭaih kan ti kei cu. Kan Lai run innpi vekin a sungah kan Lai thuam pawl, khuahlan Lai lungkher, pat an ti dan pawl, Lai thuam phunkim pawl retnak ding museum piahṭaih tumpi kha, khami kha kan beisei. Khami kha tui kum 5 sungah tawlrel thei dingin tu hi thana saya khalah ca kan nganter ih ca tla in run thlen zo ih, khati khan a ṭul a si le hluttaw in maw, cabinet in si maw, budget dilnak kan nei ding ih, acre 10 hrawng maw leiram nei in, cumi leiram ahcun inn kan sak ding ih cungah cun Chin Museum tumpi hlanlai sin kan rak umdan pawl, kan thuamhnaw, kan pumcawm awknak, ziangtin ha ei le in sumphom dan tivek maw, kan thuamhnaw kan rak tuah dan tivek pawl hmuahhmuah khami ret thluh ding. Cule kan tefa sin pawl in thuṭhimnak ah ṭekatu tlawngta pawl khal in an ra zoh thei ding. Hmun tin ihsi i ṭhangthar no nawn pawl khal i an zoh thei ringring dingmi hmunpi a si ding i, culen Kali Kabaw i Chin community pi pakhat kan din thei leh tik a si len, cumi hmun ah office tumpi khal cu a um cih thei ding a si ti kha ruahsannak nei kha kha i vision i kan retmi pakhat a si aw. Pakhatnak usapi kan retmi pakhat si. A pakhatnak ah raltlan innkang tlun inn i tlung thei dinhmun an si a si ahcun, kan rel theimi umsun pakhat bomnak lam thawn pehpar in. Thuṭhimnak ah tunah ကျေးလက်ဖွံ့ဖြိုးရေးဦးစီးဌာန ti vek hnen ihsin dilnak ca an thei ding i, cule theihpinak ihsin kan rak pe ve ding i, solar le electric battery maw, solar le battery hmaisa bik ah cumi cu bom thei si ko. Anmah an mamawh dan hi si ve maw? Amah lawngte tidai pamnak tiang daihte a bawm thei pei maw cu ka thei hrih lo i, a hmaisa bik ah zan i meisa en dingmi cu a bawm thei phot. Cumi lo hi cu malte cu relkhawm deuh le ngaihtuah deuh hrih le dilkhawm deuh hrih cu ṭul lai ding. A pahnihnak ah kaihhi thuhla ah himi thu hi si, Hluttaw ah tla kha voi hnih lai tuah an sut zo i, himi Pyithu Sit Hmu Ṭhan Upadi timi ahcun kaihkhih a um lo. Mah le khua cio ah me hnaih a si. Me hnaih i me pohpoh khan kum hnih ralkap a ṭuan ding. Cu ṭheh len kum hnih a kim le a rung tlung ding cuti si. Asinain me hnaih dingin tu kannih Kalaymyo ah hin uksu 62 kan um i, myo sungah yiatkuat 22 an um i, yiatkuat 10 tluk hrawng lawng hin upadi sum um dan hnuai ah lal tla an nei thei, cuihsin cozah hnaṭuan tla an um thei. Cumi cu Kalaymyo pum, myo sung rori ah hin yiatkuat 10 hrawng lawng hi a feh thei, cozah ram thei maw? Cumi lo hmuahhmuah kha cu zianghman cozah a ran thei hrih lonak hmun hlir si. A si tikah cozah a ran theinak hmun ah cun anmah le yaing hmu le an lal le sengkhawng pawl le khawtlang hruaitu hrekkhat le sakhua hruaitu pawl thawn khatin thlakhat ah minung cu zat ti pek ding kha si. Asinain hmun tampi sawn ahcun kaihhruainak cozah i ukawknak dan i a kaihban lonak cin hlir khuasung khalah a si tikah a remcangcang kaih vivo si. An rel dan rel si ahcun tu i Kalaymyo pawl i thuiuk lam i thusuak a si ahcun. Asinain cumi khal kha an tukzat thuṭhimnak tu hi voi 26nak a si. Pyithu Sit Hmu Ṭhan hi tu hi a patsin hnaseh chau a si tikah tu hi voi 26nak tiangah cozah in Kakuayi Wanzi Ṭhana in minung paziat Kalay khayai ah an tuk. Cumi an tukmi leng i ta an kaihmi kha an thlah sal maw? Ziangtin ah an ti ti kha mipi au aw i zirin ngaihven a si. Kan ngaihven tikah an thlah ko. Culen kum 35 a luan zomi kha kaihkhih ah an luat verver. Kum 18 kim lomi khal kaihkhih ah an luat verver ding. Cucu dan a si. Kum 18 le kum 35 lawng kha kaihkhih tel ding a si. Ziang ha ralkap lut ding maw? Cumi ah tel ding ti si. Cutikah an kaihmi dang pawl minung zianghmuah khal i khayai ihsin an hun thlen, minung paziat an kai timi kha hi sin an thawmvang ngai i, himi rel dingin Pyithu Hluttaw le Amyotha Hluttaw ihsin an kai ṭul. Asinain himi upadi a ṭianpiu kan dungah Pyithu Hluttaw ihsin a ṭianpiu leh tikah a ol cu ol lo zet ding. Amah lawngte dan leng ih kaihkhih luan tuk ih an tuahmi le mipi hrang ih tuar harsa za a um a si ahcun simsak theih ringring cu si ko. Bom ṭulmi um ahcun bom theih ringring cu si ko. Kalaymyo sung ihsin raltlan hmaisa bik ka si. Kalaymyo hmuahhmuah, Natchawng lam pawl hnak khal ih raltlan hmaisa bik. 2021 March thla ah kei ral ka tlan zo. Cuihsin tuini tiangah ka inn ka hlum thei nawn lo zo. Curuangah keimah vek ih ṭap le aihram ih khuasa ringring ka miphunpi pawl ziangtin kan khua le kan tlang kan tlung thei ding timi hi cu nitin ka ruat ti sehla sual lo men thei. Cucu ka ngai thupi bikmi si. Cu lawng hman si loin tui hnuah kan khua kan tlung thei ke maw? Ziangtikah ha kan tlung thei ding? Kanmah ih khua lo khuadang khal nitin in sut ding. Tu Khampat lam khal siseh in sut zo. Ih cumi hrangah hin ziangtin ha kan ti ding ti hi kan ruat ih kanmah lawng si loin, Kalay seh vel lawng si loin, hmun dang khal seh, Tamu lam khalah siseh, cuihsin hinah Taze lam khalah seh, Chawng-U lam khalah seh, Dipeyin, Ayaraw ti pawl khalah seh, cu hlir hi tu hi kan ram ih kan buaipi mi si. A hleice in Kawlram ah a kang tam biknak hi Sagaing ramṭhen hi si. Ralbuainak bik khal a si tikah hnaṭuan dan khal tampi a harsatnak tampi a um. Asinain cumi lak ihsin ziangtin ha kan ti ding ti tikah Pyidaungsu ah hmaisa bik kan thlen a ṭul. Himi pawl tu hna maw? Pyidaungsu ihsin, hitin a ra ṭum vivo ih kanmah ih kan khua le a tlun men kha cu ol tuk. Tlun men cu ol tuk. Kan tlung ding ih kan nunnak a him lo ding. Sekan tla kan tlung ding ih bom an pal ding ih an ke kiak ding maw? An thi ding maw? A sekan lawng khal si lo. Hinah Vaphai ah, Vutbuak ah, Nanchawng ah, Pinkungci ah, Pyidawtha ah, khati kha kan si thluh tikah himi pawl bom hi thenhlim thluh ta tu. Curuangah do awknak ihsi ih a rah suahmi ih kan tonmi cu mipi do awknak ih a tel lomi, khuitawk lam, khuitawk lam khal ih ṭang lomi pawl in an tuar. Kan fate sualnak nei lo pawl in an tuar tikah rawngbawltu pastor le kan pi le kan pu zingtin biakinn ih thlacam ringringtu pitar putar pawl hin an tuar hleice cuang. Cutikah himi thilri dingah cun, ti dingah cun ralkap kha ṭul lo. Lehlam lehlam ralkap pawl kha hmaisa bik ah remnak um seh. Remnak a um hnuah cun bom khal cu a thenhlimtu pawl in an thenhlim leh thei mai ko. Asinain daihnak le remnak a um lo a si ahcun mipi tlun a theih khal a si len, tlun theih ti lawng ih vung tlun ringawt kha cu thi ding ih vung tlun kha si. Cumi cu a har bikmi thil pakhat si. Himi ding hrangah cun mipi kan zate in lungrual te kan ṭangkhawm a ṭul. Kan zate in thinlung hmuh aw tein huatnak um lo tein remdaihnak pakhatnak ah kan nei thei a ṭul sin ka hmu bik kei cun maw. Kanmah Cekan khua hrang khalah Takasa hmu khal kha voi hnih voi thum ka phone ko. Ka phone ih ziang khal len tu Yazacu khi tu khi bom an thenhlim rero lai. Yazacu khua pawl in paisa fangkhat hman an thawh lo. Bom thenhlimnak ah paisa thawh ti cu, ka thei lo ih, a um khal tla cu si men ding ih, a um lo khal ka ti ngam lo ih, a um khal ka ti ngam lo ih, mah lawngte keimah ih theimi khua hnih ah cun paisa cu an thawh lo ih, asinain mai khua le tlang ih bom in ra thenhlim sak rero tu cu ti ih, rawl hmete rak lei ih rawl vek rak dar tu tla cu an um tla si ding ih maw? Thil cu. Amah lawngte tu lawlawse ahcun bom thenhlimtu ding ralkap hi, an man thei lo. Keimah ih ka dil dan a si ahcun maw? Himi Yang ha, remdaihnak um lonak ah kan ti cu kan thei vekin Tamu lamah, Khampat lamah, Kanan lamah maw, Zaci lamah maw, khuitawng hmun khal a si len, thuṭhimnak ah Pinkhung ci tla. Pinkhung ci khal le khi, yang ha, zaangfahten kan khua tlun kan duh i in kian thei ke maw, khuasung i um hriamkai hrekkhat kha. Cu an ken ding a si le cu kan ram a si cu nan duh le ra um uhla, ka an ti ve tikah. Annih an um si len, lehlam an um a si len, lehlam an ra ve ding maw? Bom an thlak ding maw? Cun lehlam lawng an um si len, lehlam in an ra kap ding maw? Ti kha a um tikah a karlak ah mipi cu ziangtin tlung ngam ding. Kannih pawl in kha nannih rak tlung uh, tin ziangtin kan fial ngam ding. An thih lonak ding hrang i an humhim awknak ding hrang i zianghman kan tuahsak thei ve lo si ahcun tlung uh law kan ti thei ve te lo. Curuangah tui ka rel zo vekin zaangfahten kan zate hin huatnak hi reh seh, remdaihnak hi um lo ni seh. Kan mipi rilrawng hi a hmaisa bik ah an mitthli tla hi kan hmul ding i khuatin ah dan le dun in rorelnak dik khuatin ah thleng seh. Culen hna ṭuan hi cu a ol vivo ko ding tiin kei cun ka ruat ko. Kan lung a rual a ṭul i kan lung a rual ding i hna kan ṭuan tlang ding kan zate in. Cumi cu a pakhatnak kan ṭul bikmi si tiin ka hmu. Culen, cumi lo hi cu remdaihnak dang tu i kah awknak le ziangmaw hi cu tu i rambuai thuhla hi cu kannih i kan ti thei ban cin tawk lenglam i ta tla kha tampi a um i ruangah kan rel vivo a si le cu kanmai ruahnak le kanmai idea lawng rel ah kan cang ding. Cu kan rel theimi tla a mal zet i a hmaisa bik ahcun Chinmi vialte umnak tal ah a si aw len Falam kan Chinmi minung mal takte kan si, himi te tal hi cu rem aw thei seh. Lungrual tein hna ṭuan tlang thei seh. Culen kan a hleice in kan Lairawn khuamal takte kan si. Himi pawl tla hi mipi hrang ruat in i lungrual tein kan um a si a si ahcun kanmai Laimi thotho meithal kai hrekkhat maw, cun cozah lam in si maw, a phunphun ihsin i kan lung a rual na na i thinlung hmuh te hna kan ṭuan a si ahcun harsatnak tampi cu kan paltlang ke, pawl le tlang tampi tuahṭhatnak kan hmang thei ko ding tiin kei cu ka ruat. A neta bik in sumi kha ka phone number, ka email ihsin, ka Facebook ihsin a remcang cang in in run pehtlaih thei. Kum 18, kum 35 karlak ralkap lut ding i kaihkhih an si khal a si len, hrisel lo, TB nei, ti meisa ralkap lut tlak lo, ralkap lut ding i tlin lo dingmi pawl khal kha an lo hmang thei ko. Kum 35 luan, kum 18 kim hri lo khal kaihkhih nan um pang khal a si len, in run sim thei uh, in run contact uh, amah lawngte himi pitu sin hmuh ṭhan si lo mi i, yang ha, damiah ṭaih ruang i kaih ti vek kha cu si lem lo maw? Cu vek khal a si len, cu kan lo buaipi thei thotho i a cang thei tawk in kan bawm thotho ding i ti ni hmasa sun khal ah kha vek kaihkhih kan bawm mi tla a um i sum le pai thuneitu lam, ralkap le palik lam i an rak, himi a luan tuk i an timi pawl khal ka rak phone sak i, phone in ka rak phone i, a zaten sumpai nan lami rak khirh thluh ti rori in ka ti, nan khirh thluh lo si len cu hmailam ah kan thu a sau ding tiah ka rak ti sak in khirh thluh hnge hnge i maw? Maw kan bawm thei ko, kan ti, kan bawm theimi a um a si ahcun dan sung i thil a ummi phawt ahcun ziangtik lai khal ah in phone thei, tuisin email khal in seh, Facebook khal in seh, nun sim thei, a cang thei tawk in ka huam aw si ti kha, cuisin a pahnihnak i TALT Chin himi iang ha calai le nunphung thuhla thawi pehpar in pakhatnak ah calai ahcun Chin ca zir ding hin Kali Kabaw seh vel ah Hakha, Falam, Laizo kan ti pei cu, tuisin Mizo, Tedim, tuisin ti khan i kan um i, cubang pawl hnu cu zir thluh ding a si. Cozah in zir ding i a timi a si. Cumi kha tui a hlanah khan cun phun li tiang zir a si. Tui kum ihsin phun kua tiang zir thei dingin ṭan kan tum. Cuihsin ṭawngsia siamah pawl tla kha cazin kha ka dawkar ah khan a zatein ti ngei ṭha nai ta ka la thluh i ka dil thluh i in run pe i cumi ṭawngsia siamah pawl an thlahlawh le a minung zat khal kha a tlawm ta um zat thawn a mi lo lo. Curuangah ṭawngsia tla tampi ṭawngsia siamah tla kha TALT kan ti cumi hrang dingah kanmah le kan ṭong i cazirtu dingah ṭawngsia tampi lak a si ding. Tui kum sung i lak thei a si hman kan beisei lam. Curuangah cuticun hna kan ṭuan rero lai. Cun tui kan relmi ralbuai lonak, kah awknak um lo, tlawngkai theinak hmun le ram i ṭuantu ding a si ding cung pawl cu. Kan ram a daih a si len, kan Laimi hrangah tlawng khal cu kan tlawngkai theinak hmun le ram khal a kar vivo ding i, tlawngsia siamah an ṭulmi, Chin ca lai zirtu ding tlawngsia siamah an ṭulmi khal a tam vivo ding i, a tam vivo vekin lak bet vivo khal a si ding. Cuihsin Zinci hmuh lamah le Laiphun suan ni le himi iang ha fang er puai ti maw? Khavek pawl khal kha cu kum tin hin tuah thei sehla a beisei um zet. Mai duhthusam cun Kalaymyo tla hin hmai February thla tla hin Laiphun suan ni tuah thei hngal sehla pakhatnak kan beisei cu. Asinain lawlaw seh cu tuikum sungah fang er puai, Lai kum thar puai hi Mungzua ah tuah dingin ruahmannak cu kan nei zo i, Mungzua i kawhhran pathum pawl thaw cun kan suinui zo, kawhhran dang pawl khal kan sawm vivo ding i, Chin luhmuh i a tin Chin community timi din thei dingin hmai thla sungah meeting ta kan kalkhawm aw i, tuikum hrang cu hitawk Mungzua hin, Mungzua i ummi Chinmi hmuahhmuah kokhawm aw in, mi fang er puai te hi kan tuah hmaisa bik ding i, kum a rung her ding i, Laiphun suan ni a ra thleng a si len, Mungzua lo Kalaymyo lamah boruak a dai i tuah thei dinhmun kan si len, kan tuah ding a daih rih lo a si ahcun Mungzua thotho ihsin kan tuah thawk tum ti kha ka rel thei tawk sehla. Culen kan dun le dan, kan Zinci hmuh thawi pattetmi ahcun khimi tui Kalaymyo ah Chin Museum pakhat, building pakhat pi le hmuan kaupi nei thei ding kha cu hmaisa i ka rel zo reng kan tumtahmi pakhat a thupi bik i kan hlawhtlin tengteng ding i kan ruahmanmi pakhat cu si a. Innhmun thu kha cu Kalaymyo i tui innhmun phuanmi a hleice in khimi Lepanchawng lam fehnak zin Thanglui kiangkap hrawng i innhmun phuanmi tla kha cu khimi a pawn lam thlanmual pawn lam i ta kha maw si ding, kan dung lam kha theimi tla cu. Kha tla kha an ca hna khan zianghman cozah lam i si theihpinak um lo. Mi ṭai in pungsan ṭai ah nga siau yan ti lawng ngansak men. Curuangah khavek i innhmun phuan pawl khal kha ralring sehla, a leitu le phei kha cu rak lei hrih hramhram hlah uh. Tunah thubuai a um leh thei. Khai leiram kha lanah siau hrih lomi tla si. Zianghman siau lomi a leitu le a zuartu in anmah tein rak tuah hrih menmi tla si men thei. An ca hna zianghman ka zohsak lo tikah, cun a tam sawn cu tui kum thum sung hrawng tla hi cu leiram thu ah Sagaing Taing cozah in zianghman kan tuah hrih lo ding timi sungphiatchiat kan neih ruangah Kalaymyo Tahan saklam ih innhmun pawl khal kha lei hrih cio lo dingah thil a fiang lomi, a fiang taktakmi cahnah an neih thei lomi a si ahcun lei hrih lo dingah, kei cun ka duhsak hai. Ziangruangah tile khakha kan lei ding ih kan sumpai neihmi in kan lei ding ih innte lote kan vun sak ding ih project pakhatkhat um ih bal sal uh ti a rung um a si le cunah kan mitthli tla leh ding. Cucu thil umdan si. Cule tlawng thuhla ah private tlawng an si ahcun, an lak tam deuhnak san kha ziangruangah, anmah le ziangha an sikan te kan ti kei cu. Thuṭhimnak ah tlawng hrekkhat cu minung 18 ah tlawng saya pakhat, minung 25 tlawng saya pakhat, khaan khat ah class pakhat, grade 5 si le, grade 5 minung 100 an si le cu khaan ziat an ṭhen ṭul ding. Khaan li lai si ahcun tlawng saya pali lai ṭul men ding. Cutikah khami cover ding ih an dil tla ṭul men thei. Cunah khan khami ding hrangah khan cun malte ih anmah pingiai ṭhanak thawi an hni awk ih, thubuai hlabuai tlawngta lam ihsi complainnak pakhat hman a um lo a si ahcun zianghman kan buaipi thei lo ding. Amah lawngte tui kan thubuai bik pakhat sawn cu, cozah tlawng ah khan pinpa pingiai ih an ti. A lenglam ihsi rambuai lai tlawng kai dah lo. A kum phun li ihsin ram a buai ih, tu kum nga a rung liam ih a hlan cun COVID lai ihsi tlawng kai lo kha rak si tikah kum ruk kum sarih lai rak si ve tlawng kai lo kha. An kum a upat tuk tikah cozah tlawng kai duhsal an si len, cawng pinpa pingiai ihsi ra ṭhawn an si len, cozah in a ret khan thei. Asinain khakha a kum zat hmuahhmuah phun li ihsin phun hra kai hngal ding kha cu, entrance a phit ta ṭul ding. Aw, khami a phi ta ding ih a ong lo a si le cu a on thei cin tawk ah khan a va phi ding khan a kai ding. Cucu, tui dan thar ummi cu si. Asinain cumi ah cozah tlawng hrekkhat in, cu phun ziat ah kan toter duh timi dan sung ihsi a awimi parah Tahan tlawng hrekkhat ah maw, khuikhui ah si maw, ting sarih maw, ting nga maw, dil ti vek tla a um tla si thei. Cuvek a um ih harsatnak a um a si le cu cozah tlawng thawi phattetmi ahcun in run sim hngal uhla, cule an phone number ka thei lo khal le hi sin ka run hawl ding, ka thei hngal ding, ka lo phone sak thei ding maw? Aw, cutin bawm theimi cu kan nei ding. A zuartu khal khan hmun le ram an lei ding a si le, lo ram cia an lei a si le, a chia tungsuai khuin an siau a ṭul. Cumi an siau ih siau hluah pakhat in an siau, mi ṭai in ṭaya nga siau ian ti lawng len hmate a ṭul sak ih. Cumi ai bak le mi ṭai ṭhanah khan lukpai kuan nei. Himi cu ṭhui uk ta a si. Cule khai lo ram, fangcinnak lo ram a si le phei phei cun Kalaymyo ne ih ukchuk ih hmu pakhat in pek theinak nei lo. Curuangah, a leitu in an lei ding ih, ni ni khat khat ah a zuartu khal in a zuar ding ih, nan sinpi, an sinpi tuah poi lo. Ni ni khat khat ah thubuai a um sal si le khai ram parah khan ṭawn yu hmuh, ṭawn khan hmuh, ṭuanvo latu a um lo si le cu cozah ta cang le sal thei ding. Cucu dan a si ruangah, cui dan cu rem a si lai hlan lo kha cu a leitu le a zuartu khal in cang thei sehla cu mi ṭai lawng si loin ṭhui uk ah maw, a si lo len keimah ih hnen khalah si maw, in sut hlam in, in sim thei ta seh. Cule ka theihmi a um si len ka ruah ka ron ding ih ka suhhlam sak hnuah ti sehla cu thubuai a mal deuh ding ding kei cun ka zum tlam te. Culo si thubuai um lo tein an zuar ih an lei aw si le cu, a poi lo ve. Thubuai a um leh tikah a phisin dan ding a har zet ding. Tui lawlaw sehla kum thum sung cu Sakai Nai cozah ihsin leiram thuhla cu zianghman kan tham hrih lo ding. Tu Monywa khalah hin Chindwin tiva kap ih ummi inn tete pawl khal tu hi bal thluh ding a um. Cutikah mipi hrekkhat in an leimi leiram kha a dik lomi an lei ruangah balter sal an si a si le cozah kha an vui leh ding. An rak sak ve zo tikah curuangah kan lei hna ihsin kan ral a ṭha. Si, ရွေးကောက်ပွဲ kan lut pekah kan manifesto pawl pamphlet te ah kan rak ngan ih kei cu khami kha si ko, thil dang zianghman a um lo. Khi kan ram a buai ih mipi kan na ih Nehemiah bung 2 cang 17 cang 18 sung ih ta kha si mai. Tho uhsila din sal uhsi timi kha cuang lai ihsin ka topic a si. Tu khal a si. Cumi ka vun rel duhnak san cu tho uhsila din sal uhsi. Keimah lawng ka ti thei lo ding. Curuangah ka miphunpi pawl kan zate tu ih kan ṭap ṭheh. Ram sung ih ummi lawng si lo, ramleng khalah sum le pai tampi cem in kan khua le kan tlang, kan ram le kan miphun hrangah a phunphun in ṭan kan la tlang cio. Cuti vekin hmailam khalah hin tui hlan vek a si nawn lo ih kan zum ban lo pin kan khua le kan tlang hi a siat thluh ih minung tampi ṭhangthar no nawn pitar putar nu le pa tampi in an nunnak liam in ram hrangah siseh, khua le tlang hrangah siseh, thi le hlo tampi kan um phah. Tu tiangah kan khua le kan ram, kan lo, kan hnaṭuannak ṭuan thei lo, kan pumcawm awknak, kan hna tlansan thluh in tu ah hin mi ramah raltlan in kan um ve. Himi pawl tungding sal ding hi a pakhatnak ka tumtahmi a si. Cule a pahnihnak ahcun kan ramah himi pawl Laimi kan sinak Sagaing ah hin thuṭhimnak ah Chinmi he miphun ting thum le ti kan si ih cumi cu Ṭhui Uk le Lauaka hnen ihsi ih kan ngahmi a si, ting thum hrawng lawng kan si. Asinain kawhhran lam ihsi mipum cazin hi nei sisehla cu ting li tal cu kan um ka zum zet ih keimah cu ka zum hnakin kan mal zet in ka ruat. Cun ingṭhawngsu sin nei lo le hmatpungṭin nei lo pawl cazin, cozah cazin nei lomi tampi an um. Cumi pawl hmuahhmuah khal cu cozah tampi kan lut thei vivo ding. Cule cozah in himi တိုင်းရင်းသားအခွင့်အရေးကာကွယ်စောင့်ရှောက်သည့်ဥပဒေ timi တိုင်းရင်းသား hnam riat pawl hrangah အခွင့်အရေး a hranpa tein Shan ram ih ummi Kawl pawl hrangah siseh, Kaya ram ih ummi Kawl hrangah siseh, Makui ram ih ummi Chinmi hrangah siseh, Yakhain ramṭhen ih ummi Chinmi hrangah le Sagaing ramṭhen ih ummi Chinmi pawl hrangah tiah ethnic pawl, mimal sawn pawl hrangah အခွင့်အရေး cozah in bangran ih in pekmi upadi danbu suahmi a nei. Cumi danbu cu Falam ṭong khal in tunah kan let ṭheh deuhthaw thlang. Cumi kan ṭheh ding ih hmai thla ah kan print ding. Print dingin tumtahnak kan nei. Laigawn le Falam khuapi ih raltlung pawl hnenah kan zem thei tum ding. Ziangruangah a ṭul tile dan kan theih a ṭul. Cumi pawl kha kan dan theihmi tete kan hmang ṭangkai vivo ding ih kan khua le kan tlang ah, kan sumdawnnak ah, kan veivahnak ah, kanmai ṭong rori dan bu nganmi rori kha kan suah ding timi kha a pahnihnak kan tumtahmi si. Cumi cu hmai thla sung hrawng ah ngan thei kan tum. Cumi pawl kan ngan thluh ding ih kan mipi pawl in dan kan thei vivo ding ih, cuihsin a pathumnak cun kan ram thuṭhimnak Falam ah ka theih dan vek a si len uksu 90 lai um. Kalaymyo ah uksu 62 um, Chin uksu paziat a um. Cun Chin uksu khuasarih khuariat Chinmi uksu tla kha kan tam tuk, kan khua tam tuk si le, khuariat uksu kan si le, uksu pathum ah ṭhen sehla. Aw, ni ni khat khat ah kan Kalaymyo ah hin Laimi kan tam leh ding. Kan tam vivo ding ih cumi ah hmailam ah ziangvek hmei ih kan neihmi parah a takin hi khua le tlang pawl hi kumkhua cozah danpi ah kan ram a si kan ti thei lehnak ding hrangah hmalak vivo thei kan tum ding. Cule cumi hma kan lak vivo rualrual in kan zinci hmuh pawl maw, kan nunphung, kan thuamhnaw hruh dan pawl hmuahhmuah nitin te ih kan zoh thei kan tefa sin pawl ih an hngilh lonak ding hrangah innpi pakhat cozah hnen ihsi don thei kan tum ding. Cule kan calai zirnak tlawnglam khalah May 29 Naingandaw Dutiya Tamara hnin hnen ih minung pariat in kan ṭinpiakmi cu kan calai pawl zir ih wanzi ṭhana, pingei wanzi ṭhana ih kai lo ding, tayinda wanzi ṭhana ih kai thluh ih kanmah le kan calai cio parah ṭha te ih kan cihciat theinak ding hrangah tiah kan dil. Culen Chin ih ah hin CAM, asilole Sian Tayinta ih maw, Tayinta dangdang pawl khal in hi Taine Pine ih miu rawl lawngah kan neih tikah Kalaymyo ah zung ong thei dingin tu hi Pi Thawng Su ah ka ṭinpiak. Tu hluttaw an ṭheh tikah, Bahu cozahpi hnenah kan rak thlen ding tiah a ti. Cumi hlawhtlinnak kan nei lo le Bahu cozah kan thlen bet sal ding minung 29 pawl in. Culah khayaing a sin tiang zung kan nei thei tu. Cumi pawl tiang khal kha dilnak kan nei. Cuti vekin, tufangte lawlaw se cu mipi raltlan pawl tlun theinak ding kan tawlrel sak hmaisa bik a ṭul. Anmah le an lo ram, anmah le an hmun tete ah an tlun ih, anmah le hna an ṭuan ih, Laimi cu kanmah le hmunram te ngainami kan si tikah, mah le hmunram cio ih tlung thei ding ih tawlrel, mah le biakinn cio khawm thei ding ih, bawm theimi hmuahhmuah bawm maw? Cule kan Lai phun, Lai phun suah ni, Fang Er puai maw, Lai kum thar puai, himi puai hnih te kan neihmi hi cu Laimi Chinmi umnak khuatin khuatin ah kum tin va tuah vivo thei ding kha kan tumtahmi pawl si. Cubang pawl hmuahhmuah cu kan vision si. Cui vision cu kum 5 sung ih tuah hlawhtling tengteng dingin tumtahnak kan nei. A pakhatnak ah mipi in bulpak ih kan ṭulsammi, bulpak ih kan harsatnak, ziangmi harsatnak ah kan hriselnak ruang ih harsatnak, lo lam hna ṭuan ruang ih harsatnak, fimthiamnak, zircawnnak lam ih harsatnak, maw, sakhuanak lam ih harsatnak kan neihmi hmuahhmuah in run thlen uh, in sim thei uh. Ka lo bawm theimi a um ding, ka lo bawm thei lomi tla a um ding. A zaten ka lo bawm thluh thei ka ti lo. Asinain nan harsatnak kha ka theih a ṭul. In run thlen uhla kei ka lo bawm thei lo khale zo ziangtin ha, zoi hnenah ha kan dil bet ding. Zo ha bawm kan dil bet ding. Cutiang kha kei in ka lo hawlsak thei lai ding. Cule ziangtin ha kan hawl ding. Ziangtin hi harsatnak hi reh dingin kan tuamhlawm ding timi kha kei ka rak ngaihtuah ding. Cun cucu bulpak si. Kohhran lam khalah siseh, calai ah siseh, mitui na relmi thuṭhimnak Falam, Laica in thuthang kan suah duh. Ziangtin ha kan ti ding? Kei ka rak ruat dah lem lo cu. Tu ka hna a ra thleng ih thil ṭha lutuk si. Cucun tu hi kan tawlrel mai ding. Zo in a tuah duh kan theih ve tein a phone hmaihmai, phone number nei hmaihmai, phone awk mai ding. Tuah dutdo ding. Tuah theinak ding khunpiu chiat neih theinak ding keimah kha hna in run pe hai seh, in run fial hai seh. Cule kei in ka rak tuah ding. Ka tuah thei hrih lomi le ka ban lonak Kalaymyo ti ṭul um si le kha Kalaymyo cutawk khatawk ah cumi, cumi khami hnenah cutawk zungah va feh awla cutin va ti aw tiah ka rak sim ding, a va feh ding a ti ding. Cutin kan ti ding. Cun community zatlang nunah khawtlang si maw, kohhran si maw, community pawlkom pakhatkhat si maw, harsatnak pakhatkhat a um a si le in run sim thei ding. Cuvek, cuvek kan ṭul ziangtin ha hma kan lak ding. Ziangtin ha kan ti ding. Kaihkhih, tulai kaihkhih thu ah si maw? Cuihsin, thil dang harsatnak dangdang sumdawnnak ruang ih kaihkhih maw? Cuihsin, thawngtlak theinak a phunphun ruangah khal si maw? A ziangvek harsatnak khal a si len a pehpar lomi ti um loin in sim thei uhla, cule hna ka neih theinak ding hrangah in run fial ding. Leiram thuhla khalah siseh, cule kei in ka thei thluh ka ti lo, ka thei lomi kha daan ah ziangtin a um. Hna ka neih lo si len, ka hna mal tuk ih a si len cu keimah tla ka dawng dah thei. Asinain ka liang par ih a ṭhummi hnuhnu cu ṭuanvo lak zet ka tum. Khua le tlang tumnak ah, thuṭhimnak ah, cang-er zawl ah, ngasa nga mai kiang ah, an khua thilri an la thei lo, thilri lak an duh. Ralkap pawl in khua tlun an awi lo. Ziatin kan tawlrel ding? In run thlen tikah ka thei ve lo. Asinain ka thei lo ve tein Ṭhuiuk ah ka phone ding, Dakasa ah ka phone ding, ziangtin ah in bawm uh. Kan khua, kan mi le kan sa pawl, biakinn sung ih thilri keyboard ihsi thawkin lak an duh. A lamzin ah ziangha harsatnak a um, ziangtin ah khan in bawm thei dan ding, ka dilpi ti aw ding. Aw, khati khan, khatin kan ṭuan tlang a si len, kan harsatnak hmuahhmuah kha a zate ih kan sut kiang thei lo khal a si len, sut kiang thei dan ding lamzin a ong vivo mai ding. Cumi pawl kan mipi zate in ho uhsila din sal uhsi, kut kai aw in Nehemiah le Israel mi pawl Jerusalem temple pi an, khuakulhpi an kulh lai ah kut kai aw in a ṭul a si len an lehlam in ralthuam an keng ih an lehlam in khuapi kulh an tuah ti si kha. Cutikah kut kai aw in hna kan ṭuan tlang hrimhrim a si ahcun kan khua le kan tlang ah lungrualnak a suak ding. Kan harsatnak hmuahhmuah kan ṭuan thei lo dingmi tiang khal a um a si len, ziangkim ti thei Pathian hnenah kan thlen ve ding. Pathian in in bawm ding ih kan mi le kan sa kan ṭangrual a si ahcun Pathian bawmnak kan sawm ding ih Pathian kan lam ih ṭang khop a si ahcun kan hlawhtling ko ding tiin za ah za zumnak ka nei.